Pava puro and well. Other pirin. Pava tau da. Pava da and the best. Pava da and puluan. Pava tiga da. Pajuta da and. Pajuta da. Tau da, tau da, tau da. Tau da. Pava da. Tau da. Hey. Tau tau da. Ay. Ati. Ai ai. Hari den talan. Olla katten talan. Aden hara wan. Ah. Oh, hey. Aden gahan polla katten. Hey. Aden baru sa.